hariho inyishu zimwe zimwe wewe wifitiye wewe ubwawe mugabo kubera ukutamenya abantu benshi bama bafise ingorane nico gituma numva ndakuzaniye inyishu kandi itari kure yawe ahubwo inyishu iri muri wewe ukeneye koriyanwa gusa ukeneye gukaburwa ukeneye kugirwa inama ukeneye kumenya ico wokora kugira ngo ugire ubuzima bwiza ukurikiranye ubuzima bw'abantu n'intahe zimwe zimwe z'abantu bagiye bakora ibikorwa uyu munsi bakabara bagwiza tunga n'abantu batanguje utuntu duto duto reka ndakwereke ibintu bitari bike bishika hafi nk'indwi canke n'umunani imbere binarenga bizogufasha kugira ngo ushobore gushika ku buzima kimwe coshobora kukugeza kure kandi cononeye abantu benshi cyane kandi cyafashije abantu benshi mugabo abantu ntibagiha agaciro bisi yo gutaha nuwo mukiriya kugira ubuzima bwawe bwose kugira wishura inzu nuwo mukiriya ndiko ndabwira abantu mukwiye kumenya umuntu arashobora kwicwa n'inzara kandi atari kwicwa n'inzara uwundi yadandaje rimwe na rimwe aho bamwe bakunda kuvuga ngo bakoresha imiti ngo nakadata bakoresha imiti nta miti ahubwo nukutamenya ubwizigirwa bigenda buhoro buhoro bikwiragira buhoro buhoro mugabo iyo bishimangiye iyo umuntu akubonye mu bwizigirwa akubwira uwundi akakubwira uwundi kandi bigenda buhoro buhoro iyo menya bakunze inshuti z'umusaraba mwebwe muriko murakurikirana iki kiganiro turabahaye kaze mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo iki kiganiro kikaba citwa iyo menya abantu benshi barahura n'ingorane nyinshi kubera ukutamenya uragomba gusobanukirwa ingorane nyinshi wahuye nazo kandi ufise umuti erega umuti urahari erega inyishu zirahari birashoboka ibintu byose birashoboka ingorane gusa nuko umuntu atamenya jewe nitwa Pasteur nkuko nabibabwiye Nduwimana Joseph iyo usomye ijambo ry'Imana riratwereka hariya muri Hosea igice ca 4 ku murongo waho wa gatandatu ijambo ry'Imana rivuga ngo abantu banje bishwe no kutamenya nico kituma abantu benshi nuno munsi barishwe n'ubukene barishwe n'ingorane barishwe n'intambara z'uburyo butandukanye mu buzima bwa misi yose ugasanga n'abantu bagenda basegerereza kandi bafise inyishu mu buzima bwabo ugasanga n'abantu bakenye binyuma babura ingene bambara babura ingene batunga umuryango babura ingene bategura kazoza kabo kandi inyishu bayifise mbega inyishu ya mbere niki kuba ufise ubuzima ukaba ufise amagara iyo ni inyishu imwe mu bintu bishobora gutuma utera imbere mugabo kubera ukutamenya abantu barashobora guhura n'ingorane kubera ukutamenya nagomba ngo ugerageze gukurikirana muri bimwe bimwe bishobora gutuma utera imbere ukiyungunganya ugashika ku rugero rwiza cyane hariho inyishu zimwe zimwe wewe wifitiye wewe ubwawe mugabo kubera ukutamenya abantu benshi bama bafise ingorane nico gituma numva ndakuzaniye inyishu kandi itari kure yawe ahubwo inyishu iri muri wewe ukeneye koriyanwa gusa ukeneye gukaburwa ukeneye kugirwa inama ukeneye kumenya ico wokora kugira ngo ugire ubuzima bwiza ukeneye kumenya ico wokora kugira ngo utere imbere nk'abandi ukeneye kumenya ico wokora kugira ngo nawe ubumukire ushobore gufasha abandi kandi birashoboka nico gituma abantu benshi bafise ingorane yo kutamenya jewe rero maze iminsi mfise yerekwa ryo gufasha abantu benshi cyane kugira ngo abantu bashike ku mugambi mwiza cyane wo kwiyungunganya no gutera imbere biciye mu iyi nyigisho canke mu iyi nama y'ubuzima bwa misi yose canke imibereho ya misi yose icambere gishobora kugufasha ushobora kururanirwa kandi ugatera imbere ku rugero rukomeye cyane ubwa mbere no kwiyumvamwo yuko ushoboye kandi birashoboka ukumva ko ushoboye gukora ikintu cyari cyo cyose ico ni ikintu ca mbere rimwe na rimwe abantu baragira n'ahantu bipfuza gupfa kandi bakomeye kandi bafise umutahe wacu uvuga ngo none umutahe ni iki
umutahe wa mbere si amafaranga, ahubwo umutahe wa mbere ni ukugira ubwenge. Umutahe ugira kabiri ni ukugira inkomezi, inguvu. Umutahe ugira gatatu ni ukwizera yuko ushobora gukoresha n'utuntu duto tukagushikana ku mugambi ukomeye cyane. Abarundi barawuciye ngo izo zibika zaramagi. Bisigura yuko ukurikiranye ubuzima bw'abantu n'intahe zimwe zimwe z'abantu bagiye bakora ibikorwa uyu munsi bakaba arabagwiza tunga, n'abantu batanguje utuntu duto duto mugabo bakagira umwete. Nakurikiranye intahe zimwe zimwe z'abantu babagwiza tunga kuri rugero, usanga mw'uyu munsi bashobora kuba bakoresha abantu amajana mbere n'ibihumbi. Ugasanga hari umuntu agushingira intahe ngo nadandaza utwema twatunda umuntu atembereza. Ugakurikirana amakuru ugasanga umuntu yadandaza amagi. Uyo none ga mwene data nshuti uri kurankurikirana, ugira wowe wari umutahe munini cyane. Iyo menya. Ariko kubera ukumenya no kugira umwete mu byo ngomba kukubwira bizogufasha, uyu munsi ushobora kuba atakintu na kimwe ufise, mugabo kubera ukutamenya bigatuma uyu munsi uzopfa nabi cyane, ugazosaza nabi. Rimwe na rimwe ugasanga ari babandi bavuga ngo notuma niyahura, kubaho ntaco bikimaze, Imana sinzi ico yampoye, Imana sinzi ico nayikoreye. Ugasanga bariko baratana kw'imyikomo mu buryo bukomeye, kandi byashoboka ko boshika ku rugero rwiza. Numva nje kukugira inama rero, nkoresheje iyerekwa ryo mu mutima, nkoresheje iyerekwa Imana yampaye. Reka ndakwereke ibintu bitari bike bishika hafi nk'indwi canke n'umunani mbere binarenga, bizogufasha kugira ngo ushobore gushika ku buzima bukomeye kandi bufadika. Ubeho udasegerereza, ubeho uri umuntu yiyubashe kandi ashobora kwibeshaho mu buzima bwa misi yose. Nico gituma iki kiganiro citwa ngo iyo menya. Ubwa mbere uzokoresha ushika ku rugero rwiza no bwizigirwa. Abantu benshi barashobora no kuguranwa n'abantu amafaranga, mugabo kubera kubura ubwizigirwa ugasanga nawe uraguranya umutahe, canke hari umuntu ugiye kugurana ugasanga aranayakwimye, canke watangura n'umutahe ugatangurana umutahe w'ibihumbi 150, 200, 300, ugasanga birakunaniye gushika ku ntumbero. Kubera iki? Kubura ubwizigirwa. Ariko umutahe wa mbere nabonye mu buzima no bwizigirwa. Nk'akarorero, ushobora kuba ufise umutahe w'udufaranga duke cyane, ibihumbi 50 cyangwa ibihumbi 100, ugatanguza utuntu duto, mugabo Imana ikaguha umugisha hamwe no gusenga, ugasanga utuntu uri kuradandaza turatera imbere, abakiriya 2 3 ukabaronka 4, mbere uno munsi ufise nk'utuntu ukabona ko nk'ibihumbi 2 3 4 kubera umutahe wawe muke, hanyuma ugakenera ko umutahe wotera imbere. Urashobora kuja gusaba utuntu ku mugenzi wawe adandaza, ukamubwira ati ntiza utu tuntu nze kuducuruza ku mugoroba canke ejo nzoguha utwo wampaye canke ivyo nakuranguyeko. Akaguha umunsi wa mbere. Aho kucucuruza utwo tuntu ngo ufata ayo mafaranga uyasubize kugira ngo uganye ubwizigirwa, kuko Bibiliya ivuga ngo umuntu niyaba umwizigirwa ku tuntu duto azoba umwizigirwa no kuri byinshi. Kubera kubura ubwizigirwa aguha ibintu by'ibihumbi 50. Noneho rero aho gusubiza ayo yaguhaye ejo ntuyamuha, ejo kubera utayamuhaye ntuzosubira ku mwaka, kandi urudandazwa ruzocerohagarara. Ugashima gutwara ibihumbi 50 kandi nyuma hari ibihumbi 150 canke 200. No kuvuga iyo wari kuba umwizigirwa, hanyuma ejo yoguhaye iby'150, ejo yoguhaye iby'amajana 2. Ewe kutamenya ibiri imbere birababaje cyane. Ejo yoguhaye n'iby'amajana 5, turetse n'ivyo naho atari we yobiguha, kubera wabaye umwizigirwa kuri bike. Arashobora kuba afise inshuti n'umugenzi, ejo agenda akabwira ati ujya muntu n'umwizigirwa, namuhaye utuntu.
ejo yaratunsubije ugasanga gufatiye ibintu by'ibihumbi amajana 5 6 8 kubera igwa wagize. Ubwizigirwa rero ni ikintu gikomeye cyane. Nasanze kuba umwizigirwa abantu bose bashobora kukuvuga. Nabonye umuntu ashobora kudandaza ibintu ugasanga afise ibintu vy'imiliyoni n'amamiliyoni atari gwiwe, afata hajya akabicuruza aje akaba umwizigirwa ugasanga araronsa ibihumbi 100 ku munsi 30 40 agasubiza ibintu. Abantu bashobora kuguhanahana, ndiko ndavuga ewe kutamenya iciza kiva mu bwizigirwa, bakaguhanahana. Nasanze hari ikintu abazungu baturusha mu buzima. Abazungu bashobora kuba badakijijwe, mugabo barafise ikintu citwa kuba umwizigirwa. Raba jewe ndi umupastori, abatari bake cyane cyane nk'abantu b'abapastori bama batakaza ubwizigirwa ku bazungu kubera kutamenya. Ugasanga araronsa umuzungu, ejo batanguye kugiranira ibiganiro cyangwa imigenderanire, amuhaye imiliyoni 3 4 ariko aramupima kugira ngo arabubwizigirwa, agaca yica imiliyoni 2 3 4 agaca hagarika ubwizigirwa bwo muzaniye amamiliyoni n'amamiliyoni. Niko n'abantu mw'iki gihe bameze. Ibihumbi 20, ibihumbi 15, ibihumbi 30, ibihumbi 100, ibihumbi 105 bikonona ejo kazoza k'imiliyoni amajana kubera iki? Kutamenya. Reka ndakubarira, mu buzima nimba ugomba kugera kure, ugomba kuba umuntu azogera kure, ziga mu bwizigirwa bwawe. Ubwizigirwa ni ikintu gikomeye udakwiye gutakaza mu buzima. Amakuru yawe hamwe yogenda akwiragizwa avuga ngo ujya n'umuntu w'umwizigirwa, wowe ufise agaciro gasomba ko gutunga amamiliyoni n'amamiliyoni. Kuko amamiliyoni ubwizigirwa buzozana amamiliyoni, ubwizigirwa buzoguha kuba ahantu heza, ubwizigirwa buzoguha imiduga, ubwizigirwa bushobora kuguha umugeni mwiza, ubwizigirwa bushobora kukujana mu yandi mahanga. Ubwizigirwa ewe kutamenya, ndiko ndavuga kutamenya. Imana nishimwe cyane. Ico coba kimwe coshobora kukugeza kure kandi cononeye abantu benshi cyane, kandi cyafashije abantu benshi, mugabo abantu ntibagiha agaciro. Kubera ubwizigirwa ndashobora kuva ngaha nkaja ku isoko ntafise amafaranga yo gusuma, mugabo ngezeho bambona ati Pasteur Joseph, kuko banzi mpiki bakaca bakima, mpiki bakaca bakima, naka bakaca bayima, mpaye amafaranga shobora no gusaba umuntu wari we wese mp'ibihumbi 100 kubera uko banze nk'umwizigirwa bakaca bama. Ariko hari n'uwundi afisa irindi zina, afisa yandi bakimubona honyene, turetse no kuguha ibintu. Babonye umuntu ashitse ahantu bacavuga ati zigama iyo telefone yawe, urumva izo ngorane uzojahe. Bakikubona urenganye, bakikubona uri umukobwa urenganye, bakikubona uri umupapa uri umusore, iyegereze yose akame. Ntimuzi ingene ameze, ntimuzi ibyo avuga, ntimuzi ibyo akora. Ewe kutamenya, akantu gato kakica ubuzima bwawe. Abantu benshi bishwe no kutamenya. Ubuzima bwawe ukonona, uri umusore, uri umuntu ukiri muto umujene, ukonona ubuzima bwawe kw'ibihe bwose, ibihe byose. Kubera iki? Kutazigama ubwizigirwa. Ndiko ndavuga ibintu by'ubuzima, mu buzima bufatika. Ico ni ikintu gishobora kugufasha, kikagufasha, kikaguteza imbere. Nza mbona umuntu arenganye ngo ujya n'umwesiko arenganye gusa, umva ngo numubeshi, ngo numusambanyi, ngo ntiyishura, ngo umuhaye ikintu ngo ubuhebye, ngo ni suru, ngo uramuhaye ikintu ngo basi. Urumva ewe kutamenya, ewe kutamenya mu buzima. Ico ni kimwe nagomba kugufasha mu buzima kugira ngo kandi nakubwire ibintu bimeze ubwizigirwa bigenda buhoro buhoro, bikwiragira buhoro buhoro. Mugabe iyo bishimangiye, iyo umuntu akubonye mu bwizigirwa akubwira uwundi akakubwira uwundi, kandi bigenda buhoro buhoro. Ariko ubwesikoro buranyaruka kukwiragira. Kandi nagomba ndakubwira, ni waramuka utakaje ubwizigirwa kubugarukana bizokugora.
kuko abantu kugira ngo bakubonemwo ubwizigirwa bari bakuzimwe amazina kanaka bizogufata umwanya munini cyane, ni gutakaza ubuzima muri make. Ewe kutamenya, Imana ifashe utahure iyi nyigisho canke iyi mpanuro. Ndagomba tuze turaganira ku bintu bimwe bimwe bishobora gufasha ubuzima bwawe kugera kure, kugera naho abazogukomokako bazogubwa neza bitewe n'intahe yawe. Ico ni cyambere. Icya kabiri ni ukuvuga ukuri, ukuvuga ukuri mu buzima. Ndasubira nkavuga ku bintu bimwe bimwe. Abantu bariyicira ubuzima bw'imibereho kubera ikinyoma. Ugasanga uvuze ikinyoma, abantu bose bazokubona kuri umunyabinyoma, ariko ukuri naho woburara ukavuga ukuri, naho wobwirirwa ukavuga ukuri, naho wokwambara impuzu zibayabaye ukavuga ukuri, inyuma yaho uko kuri kuzoguma gukura. Bazovuga ngo urya n'umuntu avuga ukuri mu bintu, mu buzima bwiwe, mu majambo avuga ukuri. Urya n'umunyakuri. Hari igihe bazokenera abantu b'ukuri, usange izina ryawe ryanditswe ko kuri umuntu uvuga ukuri. Hari igihe bazoba bariko baratanga akazi ahantu, hari igihe uzoba bariko baragurana amahera ahantu. Iyo bazi kuvuga ukuri mu buzima bwawe, umuntu wese usabye serivisi kubera amakuru yawe bazi kuvuga ukuri, baravuga tujya musore avuga ukuri turamuzi, ujya mwigeme, ujya mu mama, ujya mu papa, ujya muntu avuga ukuri. Kubera iki? Hari abo wagibwiye ubwira ukuri bagasanga ikintu urukuri. Warababwiye ati hariya ahantu hakorerwa ibi nibi nibi, hariya ahantu unagiye kudandaza ibintu nabiranguyaya, canke hariya ahantu iki kintu kigugwaya, bakurikirana canke nakana murungikanye ibi, bakurikirana bagasanga ico kintu wavuze n'ukuri. Uwo muntu agenda avuga ati ujya muntu n'umunyakuri, n'umunyakuri, kandi ayo makuru arasirikira. N'ubutunzi bukomeye cyane. Ewe kutamenya, birababaje. Abantu barishwe no kubera iki? Ukutamenya. Novuga ibintu byinshi bijyanye n'ukuri. Icyatumye abantu benshi uyu munsi bitwa injyajya canke bahura n'ingorane nyinshi no kubera batavuga ukuri. Ukuri kurakenewe. Abarundi barawumaze ngo ukuri guca mu ziko ntigusha. Uravyumva? Bisigura ngo barashobora kukugerageza, ariko iyo uvuga ukuri kwawe ntigupfa. Ejo bazosanga ibyo wavuze ari ukuri. Bisigura ngo kuca mu ziko ntigusha. Ukuri kurageragezwa, ariko iyo umuntu avuga ukuri, iherezo azoba umuntu ashizwe hejuru, naho yabaye ubwa mbere asuzuguritse, naho yabaye ubwa mbere ata bintu bifadika afise. Ariko abantu hari abantu uyu munsi bakeneye abantu bakoresha bukuri, mugabo baragoye kubona. Uca usanga ni babandi bampemuke ndamuke, ariko uzohemuka umunsi umwe, ejo uzoba wisha ubuzima bwa hirya y'ejo. Ewe kutamenya ubuzima nyakuri aho buri. Ndashobora kuvuga n'ikintu kigira gatatu. Gukora ikintu gishobora gutuma ugera ku rugero rwiza, kugira umwete ugakora. Iyo ufise ukuri hanyuma ugakora, iyo uri umwizigirwa hanyuma ugakora, erega ingorane abantu ntibakora. Rimwe na rimwe niyo bakoze barasuzugura akazi. Ugasanga umuntu azinduka mu gatondo. Hariyo umuntu nk'ubu usanga afise inkomezi, ugasanga n'umuntu, umusore yakomeye, umwigeme yakomeye, umupapa akomeye, ugasanga ariko aravuga ngo ndakeneye 100, 1000, 200, ariko afise inkomezi. Ugasanga umuntu arazinduka mu gatondo. Ariko nagomba nakubwire naho wozinduka hajya. Ejo bundi twariko turaganira n'umuntu yanejereje cyane, aransigurira ati muri Kenya yaragiye yasanga muri Kenya hari ibikorwa bihakorekera kandi by'umumaro. Ati umuntu arazinduka kwa muganga agatonda, amaze gutonda kwa muganga atakaza afise, atanagwaye akomeye, akagenda hajya kwa muganga agatonda mu manimero. Atagiye kwa muganga agatonda akagumaho nimero ya mbere, aguma ya kabiri, ya gatatu, ya kane, aguma raho asegenyesha, aguma agenda. Hakagera umuntu atatonze akaza
ageze aho hantu akaba ari umuntu yari mu buzi bufatika kanaka aje akacagera aho hantu akavuga ati ninde muntu yatonze ndamuha 3,000 canke 5 hanyuma mfata uwo mwanya nigendera. Hari abantu badafise imyanya mugabo bafise amafaranga. Uyu mwanya no kuvuga rero we wagiye hajya wakoze watonze uremeye uricaye uguma usegenyesha intebe bose kanaka araje cyangwa umuntu araje yafatiwe n'akazi akazana 3,000 4 5 akabiguha wewe ukavuga ati okay ukacumuha nimero arashikiwe ubushikiwe niwe warushikiwe umwanya wawe warushikiwe mugo kubera utagwaye umugwayi araje adafise umwanya ataje gutonda haguha 2,000 akaguha 3,000 akaca afata uwo mwanya akaca yinjira kwa docteur ukamuha iyo nimero nawe akaca yigendera agatonda iyindi nomero igira gatatu agatondera uwundi muntu aza kuza kandi nakazi ari karakora agaca atondera uwundi akemera akaja hari inyuma amaze gutonda inyuma uwundi aza kuza inyuma y'isaha 2 canke 3 agashika yafashe yindi nimero akacamuha ibindi 2 canke 3 canke 4 ashikiwe akaca ashikira kwa muganga bakamuvura akaca asubira inyuma gatondera yindi numero igira 3 canke 4. Ibyo birashobora kuba kwa muganga, ibyo birashobora kuba kuri banki. Hariyo abantu uja kuri banki ugasanga abantu baratonze umurongo hari. Urashobora kuzinduka kaje ugafata nimero. Ukabona uriya muntu aje yihuta anyaruka akavuga ati ndakeneye ndihuta ati nkiyo ndaguha nimero yanje je nari nshikiwe. Acaguha 2,000 acaguha 3,000. Numutwe ni nguvu numwete ewe kutamenya. Urumva kubona umusore yarakomeye inkumi irakomeye umudamu arakomeye mugabo arabuze ukumenya ibyo urashobora kubikora ahantu hariho hose hariya ku isoko urashobora kuja gutondera ibintu ukeneye ko umuntu niyaza aguha service ahantu akuhe 2 canke 3 hanyuma ubandanye utonde n'ahantu yumvire ushobora gutahana n'10,000 nta mutahe ufise ariko mutahe niki no mutwe numwete wawe ugukora urumva abantu ewe kutamenya iyo menya gukora icyarico Imana idufashe cyane ndiko ndabwira abantu mukwiye kumenya umuntu arashobora kwicwa n'inzara kandi atari kwicwa n'inzara kako nakaruro gafadika wogenda hajya kwa muganga ugatonda ukomeye urinde yuza kuza nta muntu ato najewe nje kwa muganga nkasanga umuntu agomba gushikirwa akambwira ati ndashikiwe injira mu kibanza canje nca ninjira nta yindi nca ndaguha amafaranga nca genda hajya kuri bisi hajya muri ville ntizitonze abantu usanga ari umurongo hanyuma utonde umurongo mu masaha yo kumugoroba canke mu masaha ayari yo yose hanyuma wewe uhejeje kwitondera ubona umuntu ari karaza hariya umubwira ati ngwino ndago uyu mwanya ndazi neza bisi se 400 je nkanje nje gutonda shobora kuguha 400 ya bisi nkaguha nandi 400 y'uwo murongo nkaca nigendera ako kanya iwo mwanya nsubira inyuma ukacuja gutonda kandi yorenga uciye n'5,000 birenga kubereke gutonda gusa ariko umuntu arashobora kwicara hajya arindiye arushe afise inguvu afise ubwenge ntakora ikintu nagomba dufashanye kubijanye no gukora ewe kutamenya abantu hari ibikorwa byinshi cyane byokogwa umuntu ntarara ubusa umuntu ntabwirigwe umuntu ntasegerereze kandi ugashobora gushika ku rugero rukomeye cyane ukaba uri umuntu yisoneye yigaburira yiyambika akora ibintu byabyo byose ugasanga ku munsi urashobora kuronka amahera arenga na 5 mbere na 10 iyumvire ushobora gukora ibikorwa nk'ibyo ukaba ushobora kuronka 10,000 canke 5,000 dufate data 1,000 utondeye nko kuri banki kwa hariya kwa muganga hariya kwiba ugashobora kuronka 5,000 harura mu kwezi n'ibihumbi bingahe si 150 hari abakozi ba leta bataronka ibyo 150 kandi birigwa hajya bakora hari abakozi benshi cyane badahembwa 150 ariko urumva wewe ufashe ibyo 150 dufata 5,000 gumunsi harimo ratio harimo kwishura inzu harimo ubuzima mbere ukanabika na make ejo ugasanga nawe uri gukora utwi wawe byavuye muke mu mutahe w'ubwenge no gukora kwirika abantu usanga ngo simfise umutahe kandi urafise amagara urafise ubwenge ngo simfise umutahe
urawuvize ewe kutamenya nagomba jewe tugerageze kuza turaganira ibintu bimwe bimwe bishobora kugufasha mu buzima bwa misi yose. Nivyo ndi umukozi w'Imana kandi mu ijambo ry'Imana hari mwinyigisho, ariko hari ibintu mu buzima bwa misi yose bishobora gufasha umuntu bikamushikana ku rugero rukomeye cyane. Rega urashobora no gukizwa ukanasenga hanyuma ejo ukagwa ukava mu byizegwa kubera iki? Kubera inzara, benshi barahemuka kubera ububeshi n'ibindi bagahemuka. Nico gituma utegerezwa gukoresha Bibiliya. Paulo yaravuze ngo cumukuza yawe maboko, ukoresha yawe maboko y'abantu bishwe no kutamenya. Ndiko ndavuga n'ibintu bijanye no gukora novuga ku bantu benshi bashobora gutangura mbere bagaronka n'imitahe ariko bagasubira inyuma kubera iki? Kudakora no kutagira ubwenge. Akarorero nkunda kubona abantu usanga bariko baradandaza, ariko aradandaza ugasanga ari muri WhatsApp yazindutse kudandaza rikarenga ataronsa amafaranga, kandi abakiriya baguma barengana gutya ari muri WhatsApp. Umukiriya akaza akarengana ukamenga umukiriya niwe yoza akabaza ngo kinangahe, rimwe na rimwe akanakubaza ugasanga uri muri WhatsApp uriko urishura ama message kandi uri kuradandaza ngaho. Umva, menya umwanya wo kudandaza, menya n'umwanya wa WhatsApp. Nimba ufise umwanya w'ibintu uri kuradandaza, cungana n'umukiriya, murondere kuko numukwe umukiriya numukwe kugira uzobeho nuwo mukiriya, kugira uwigisha umwana nuwo mukiriya, kugira uze kwambara nuwo mukiriya, kugira uze kuriha inzu nuwo mukiriya, kugira uze kuronka bisi yo gutaha nuwo mukiriya, kugira ubuzima bwawe bwose, kugira wishura inzu nuwo mukiriya, kugira uronka utuvuta, kugira ubuzima bwawe bugende neza nuwo mukiriya. Mugabo urashobora ugatonda ku kazi ugataha utadandaje kandi ukavuga ngo nta bakiriya bahari kandi abakiriya bagumye barengana. Umwe ugasanga uwo muri kumwe yadandaje uwundi ntiyadandaje, uwundi yadandaje rimwe na rimwe, aho bamwe bakunda kuvuga ngo bakoresha imiti, ngo nakadata bakoresha imiti. Nta miti, ahubwo nukutamenya. Ndakwereke ugishika ku kazi hagarika yindi migambi yose, hagarika ama projet ayari yose, umenye ngo icyakuzanye n'umukiriya. Cungana n'umukiriya yava akiri hariya, mwakure bibaye ngombwa bahaguruka mubwira ati karibu mwakirana igishika cinshi cyane, mwakirana umunezero mwinshi cyane, abone kumunezererewe. Uzi jewe hari abantu abahura bangurisha ibintu ntagomba kubigura, agashika agukarabisha akakuganiriza akakubwira iki kintu ingene kimeze akagutwengera. Umukiriya nukumuresha kujya abahungu baresha abakobwa, kujya abakobwa baresha abahungu nakanoti. Hewe kutamenya kurondera kanoti, utegerezwa kugira ubwenge, nukumuresha nukumutwengera nukumukorera ibintu byose biba kanoti kugira ukashikire. Ewe kutamenya ugasanga umuntu agiye yaguvye yicaye hariya ngo yabuze umukiriya, nawe isura yabyimbye yashavuye araha. Hari gihe ushobora no kumubona ingene yaguvye wowe ukaca wirenganira, uravye wonyene ukavuga ati uyu muntu no mugurira ikintu, uyu muntu nivyo yohava mpa, ashobora kumpa n'ibintu kumbure bitameze neza. Ewe kutamenya, ariko umuntu ashobora kukugurisha ibintu utashaka kukugura kubera ikiganiro, kukubwira murare ingena gufata, ingena gutwengera, ingena kubwira ico kintu ingena rikiza, ubwiza bw'ico kintu. Ikintu urashobora kucambika amashugwe kitanafise kandi utanabeshe. Utanabeshe sindagutumye kubesha. Oya, ukakwega umuntu ukamubwira by'ukuri ico kintu ingene kimeze, ukamubwira agaciro kacu ciza taco. Abanike tuba batera imbere bamwe mu bihugu bimwe nuko bamaze kutahura agaciro kinoti, agaciro kumwanya, kudatakaza umwanya. Arazi ko ubuzima bwiwe atakintu akoze nta cinjira, kandi utabonye ico ukora koko nta cinjira. Gerageza rero umuntu umwakirane umunezero mwinshi cyane, mwigishe nico muri Bibiliya canke mwishengero bakunda kuvuga ngo amavuta. Amavuta kubera ko uzumva ngo ujya mu pasteur aravisa amavuta,
ujya muririmbye arafise amavuta nukwigisha ni morale ni ibintu biri by'amavuta nyene kumbure biva mu masengesho canke biva mu ijambo ry'Imana iyo mu buzima bwa misi yose neho hariyo amavuta aba mu twovuga mu mpano mu ngabire ndimano kukerebuka ayo nayo n'amavuta hari umuntu ashobora kugutwengera akagukarabisha ukumva ko afise amavuta ukagura ikintu utagomba kugikura ni umupastori afise amavuta mu ijambo ugiye kuhicara akakubwira ubutumwa ntuzosubira kuhasiba ucuga umugendana amavuta tuvuga ati naragiye yaransengeye kandi afise amajambo yubaka amajambo akarisha amajambo akora ku mutima w'umuntu amajambo neza amajambo kuburyo nyene amajambo y'Imana wumva akubaka akakunezereza hari n'ahantu ushobora gusengera ntuzosubireyo hari n'ahandi uje kumva ati aha hantu kweri ndaharuhukiye n'amavuta ibintu byose rero birafise amavuta mu rudandazwa harimo amavuta mu rudandazwa harimo amavuta ukaca usanga ngo ujya mu ntaragaro nk'abakiriya ngo akore ibintu n'amavuta yo kumenya kwakira umukiriya neza yo kumenya kuganiriza umukiriya neza ho kumenya kuvugana umukiriya neza ndiko ndavuga kutamenya abantu benshi rero bishwe no kubera iki kutamenya nukuri Imana igushoboje uzontiza amatwi no kunkurikirana mwiki kiganiro iyo menya kizogushikana ahantu kure nzokugira inama mu bintu bitari bike mbere bibe ngombwa uzura kibwira n'inshuti zawe n'abagenzi kuko ndafise ibintu byinshi nipfuza kugufasha kugira ngo uzoshike ku rugero rwiza kandi mu minsi uzonshimira uzovuga ngo aha hantu nafashijwe na Pasteur Joseph nta mutaha ufise kandi urawufise nkuko nabikubwiye ahubwo ikibazo nukutamenya ugerageze kuzura kibwira nabandi ugerageze kunkurikirana mwiki kiganiro iyo menya ewe kutamenya nagomba ndangirize kwiki kintu kimwe ntugasuzugure akazi mu buzima abantu benshi bafise ingorane yo gusuzugura akazi kavuga ngo kubera nize mfise diplome nahejeje kaminuza sinokora iki kintu kubera nize mfise permis kwiga kwawe ni vyiza cyane ariko kandi warize ukaba udafise amafaranga ukaba udafise akazi afise amafaranga afise agaciro kuko niwe uza kumurondera kwa kazi no kuvuga ngo amashuri ni meza kandi afise agaciro ariko banzo uhagarike titre yayo mashuri ubanza urondera amafaranga kuko igihe cyose uzoba ufise amashuri udafise amafaranga ninda zokwemera ninda zokwitaho ninda zoguha agaciro ninda zovuga ko wize ico wiganye gituma ari ubusa ico wiganye gituma ugenda gusa ico wiganye gituma usuzugurika ico wiganye naho womenya indimi naho womenya ibiharuro naho womenya ibintu byarivyo byose mugabo bituma atano tufise ndabizi neza ntakekeranye igihe warondera waja kwiga wagira ngo uzorondera ingene uronka kanoti icatumye uva muhira kwari kugira ngo umenye ubumenyi umaze kumenya ubumenyi bugushikane kukurondera kanoti nk'abandi bose rero ayo mashuri ni byiza cyane icoma ayo mashuri hubwo akagufasha kuyakoresha kugira ngo agushobore kuguha kanoti hariho akarorero kamwe notanga ko umuntu umwe yize mashuri kaminuza ni ntahe mperuka kumva mw'iyi minsi mwiyendwe mbere yahejeje kaminuza hanyuma arabura akazi mwenga arashomeye imyaka 7 arakubitika kabisa arasaba hwijya no hino bira kugera n'ahantu hamwe bamuhenda n'udufaranga yarafise twose aradutanga ngo bamuronderera akazi asanga duhaye umwese kurara tujya
acabaho yijiriwe yahuye n'ingorane zikomeye mbere intahe zimwe iyo ntayivuga yuko yahura no mu kazi aragaheba bamubwira yuko habonetse akandi keza catanga amafaranga kugira ngo bamuha kandi kaza handi kumbe baramwesikrotse acabura kambere abura nakaroyemwe aca yicara imyaka indwi agera ku rugero ataronka ipantaro n'ishati ari kibazo agenda n'amaguru agakubitika na bisi na ratio ahura n'ingorane zikomeye cyane aripfuza ubuparanto aravuga ati coma akazi k'ubuparanto no hita ndagakora yahuye n'umuntu hari ngo ko ariho kuri banke aramenyana nawe biganye amuravye arakanguka ngo aramusaba ati ndakusavye ungirire neza undonderera akazi kandi akazi ndagusavye nakubupa no ko gukoropa iyi banke nyene ko warakora ku iyo banke ngo amuravye aramuraba ngo aravuga ngo sawa ngo genda Kumusi uyu n'uyu uzozindukane igikoropesho uzindukane n'imikubuzo na zijya bakwa nimbari tujya tuntu bakoropesha nimbari sinzi uko batwita tujya ijya mikubuzo y'ikizungu nimbari la crete bijanye nk'ivyo sawa hanyuma ageze aho hantu ngo azinduka mu gatondo abaza bari ngaho kuri banke ngo arababaza ati mbega nakamwomenya yamaze gushika ngaha ati yari wiki tiyanyemereye akazi ko gukora ibi nibi atoya yaraguhenze abo bantu ako kazi gafise abandi ati aho ivyo sivyo maze nawe n'imikubuzo nibiki bamubonye baravuga tujya muntu yarasaze yavangiwe yaparanganye baravye ingena ngana n'ingena ameze n'imikubuzo na niyo la crete na n'igikoropesho umuntu w'umugabo yahejeje kaminuza ndi kwijambo rivuga ngo ntusuzugura iki akazi hanyuma araguma haravuga ati ntavyo mushobora kuba muzi reka ndindire wampaye randevu ngo aratinda aratira telefone ko na telefone yarafise a telefone yarayamuhaye nimero aratelefona terega nari natonze na bya bikogwa ati na bya bikoresho ngo acaramubaza wazanye bya bikoresho byose ati nabizanye nivyo ati ndindira ngaho ukora aho hantu ngo acaraza by'ukuri ntiyarazi ko yabizanye ashitse ngo asanga arabimwe ati biri hehe aramwereka ibikoresho byose imikubuzo ivyo gukoropesha ibintu byose ngo aramuraba ngo acaramubwira ati sawa bizane bijane hariya muri stock ngo acaramubwira ati genda hariya amujana muri biro ngo acamusinyisha kontra ngo acaramubwira tuhereye isaha iyi biro ni yiwawe amafaranga uzohembwa naya hari mu ndwi heze yarahatswe guturubura ngo yaciye yikubita hasi mwako kanya amubwira tuzohembwa ya usinye kontra ya uzokora ibi nibi ngo acarata ubwenge amera nko wikubise hasi bafata umwanya babiko barapepera nakayaga bamupepera yibutse iyo yarari nuko yarameze ashitsa aho hantu aronsa kazataziga we icari cyamuzanye wari umwete wo gukoropa no gukubura Imana ishimwe cyane ntugasuzugura akazi kuko ako kazi uri kurakora raba imbere ako kazi ejo kazovamo ikindi kintu uzotangurana akazi kadafashe ejo uzogusanga ngaha kabona umwete uri kurakora nako kazi ejo azoguha kasumbako ntugasuzugura akazi kubw'amashuri canke kubw'iyuva canke kubw'imiryango uvamwo canke kubw'abagenzi ufise mwene data nshuti mukunda uyo muntu ubari mu kazi ariko arahembwa amafaranga arenga ibihumbi 450 yadushingiye ntayi yavuye urumva gera ahantu hageze iyumvire kubera iki kudasuzugura akazi yasuzugura kuja gukubura no kuzana ibikoropesho ntaba yaronsa ko kazi haba ewe kutamenya Imana yo mwijuru ikumfashirize ikwe gutahura ndagomba kugufasha reka gusuzugura akazi nimba ari umuzigo umuntu awuguhaye ukubite ku mabega reka kuraba ngo niza amashuri ahubwo uraba umuzigo kuzana inoti gusa
niyo menya. Nimbuga siga hariya nimba ari byo gukoka avuga ati kaze kora ibi mwibarabara reka rabi inoti iki ni cyari cyo cyose atari icyaha ubona kikuza ni inoti kitakutera guhemuka gikore mugabo uronka akanoti gikore uronke akanoti nagomba nkubwira ni wakora ukaronka ako kanoti ejo ayo mashuri yawe azogira agaciro kubera ako kanoti ejo uzokoresha abandi kubera aka kanoti ubu uyo munsi hari abantu uyu munsi nzi badafite amashuri menshi mugo bariko barakoresha abafite amashuri menshi cyane nukubera iki barondeye akanoti abiza amashuri nabo barondera akanoti kari none we ntiworondera akanoti gacuti yanje kora akazi akariko kose kandi ntiwiziganye kandi ntiwibike kandi nturuhuke ukora ijoro n'umurango ushike ku ntumbero ndiko ndavuga ibintu bishobora kugushikana ku rugero rukwiye bishobora kugushikana mu butunzi bukomeye cyane kandi ufise wewe biri muri wewe erega biri muri wewe biri muri wewe ubwo nukutamenya umutahura ufise ibintu byose urabifise inkomezi urazifise ewe kutamenya nicyo gituma abantu benshi rero nipfuza kubafasha iki ni gice kimwe mu byo tuvuganye ariko ndipfuza ko tuzovugana n'ibice byinshi cyane bizogufasha mu buzima bwa misi yose kandi bikazugushikana kure nagomba ndangize ndagushimira cyane wewe ugiye kubandanya ukurikirana iki kiganiro mbere ukigeza kure ukibwira n'abandi ubatumire mu ico kiganiro Imana iguhe umugisha kandi nagomba ndangize ndagusengera kugira ngo Imana iguhe kumenya Imana iguhe kumenya no gusobanukirwa yuko wewe utari umuntu w'imbundege utari umuntu wo gupfa nabi utari umuntu wo gupfa usegerereza wo gupfa wangara kandi ufise amagara n'ubwenge n'inkomezi muri wewe harimo ubutunzi muri wewe harimo iterambere muri wewe harimo gufasha abandi naho ugomba ko abantu bagufasha je ngomba nkufashe nkabura ubwenge bwawe gusa hanyuma nawe tukoresha rero ibyo ufise hamuje kuri tere utangure gukora Imana nishimwe cyane urafise ubutunzi urafise ubushobozi bwo kuzoshoboza mbere gufasha abandi ejo ukazoba uri kuratanga akazi kandi uyu munsi uvuga ko atamutaha ufise uvuga ko ugowe no ntugowe ahubwo ikibazo nukutamenya Imana nishimwe cyane mwari kumwe na Pasteur Nduwimana Joseph hanyuma reka turangize dusenga Imana nimero za telefone ni 75 za WhatsApp 369098 muzoshishikara kuzibona kuri video kandi muzoshishikara kuza muradukurikirana kuri YouTube no kuri Facebook no ku ma TV amwamwe Imana ibaho umugisha nagomba dufashanye gusenga ndagusabira kugira ngo Imana iguhe kumenya Mana data wa twese wo mu ijuru iki kiganiro ewe kutamenya ndagisize mu biganza byawe kugira ngo abantu bose bacumva kibubake ndasengeye umuntu yari yishwe no kutamenya muhe kumenya muhe gusobanukirwa muhe gutahura yuko ubutunza bufise naho yigita ko ari umukene muhe gutahura yuko umutahe uri mu biganza byiwe naho abona ko ari umengana umugogwa muhe gutahura yuko umuntu ashobora gushika ku rugero rukomeye cyane mu mwanya muto kandi bimuvuyeko shoboza umuntu wese azokumviriza iki kiganiro shoboza umuntu azoshikirwa ko n'iyi video ugurura amaso y'umutima ugurure n'amaso y'ubwenge ugurure n'amaso y'umubiri hamashire mu bikorwa ibyo agiye kumenya ibyo yumvise ndagushimiye ko hariho imitahe myinshi twavuze igiye gutangura gukora kandi mu misi mike hazobona abantu bashinga intahe bamushimira kandi nawe bagushimira mwami ijambo ryawe rivuga ngo
uzohezagira amaboko y'ibiganza by'umuntu. Hezagira amaboko y'aba bantu bagiye kuja mu buzi rero. Hezagira amaboko y'aba bantu bagiye gukora ibintu bikomeye. Ndagushimiye kugiye kugeza igihugu cacu kure mu buryo bwo gutera imbere, kuko igihugu ari abantu. Urakoze, hezagira aba bantu, ejo bazobara bagwiza tunga bakomeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. iyo menya